plum tree. Mi teacher deh yah, man. All right. Mi teacher deh yah. Mi teacher deh yah. Mi nuh want that. My teacher deh yah. Yo, no, man, this cats, man. Get it out! God, where she gone? And I fought the man. Yeah. Oh, united we stand. Sure. And divided we fall. And if our back should ever be against the wall, we live together forever, you and I. Sure, sure, sure. You don't know, man. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Yuh see dem sturdy, boy, Jah. Yes, man. Firm. Yeah, so I have to give thanks to Fabulous Brother Home. Home Improvement. Home Improvement. From out of Saint Thomas. From out of Saint Thomas, fi donate these windows towards Natisha. And introduce yourself, I mean, dem know. Michael Gordon. Yeah. Yeah, I'm a Lucian Brown. Lucian Brown. The company, and the man who really make it happen, my bigger brother. Yeah. Dwight Drisdale. Okay. And which country him inna again? US. US. Bronx, New York. And that's Fabulous. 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 Fabulous Brothers. So dem can find your business site and locate. Harbour Head Road in Saint Thomas. Harbour Head, Port Morant, Harbour Head Road, Saint Thomas. Center. We have some card too, you know, so. Yeah. Yeah, so I'm gonna give me the card. Baja! Yeah, so we can, 'cause we want to give it a proper shout out, 'cause yuh done know we have to give thanks. Yeah, the window so is there. Give them a shout out. Thumbs up, you know? Yes. Big up. So it's Fabulous Brother Home Improvement, windows and door. So it's a Harbour Head Road. Yeah. Port Morant, Saint Thomas. Yeah, you know much of them thing I'm get for that. Yeah, so this is the builders. Yeah. Tell them about the window. Yeah, man, the window sturdy, man. Well up and everything, you know. First class. Yeah. As you can see, it's a first class thing we are doing, and the window fit the thing. Yeah. Understand? Well put together, sturdy, and everything, and presentable. Yeah, yeah. So as we say, brothers. You know, Fabulous Brothers Home Improvement. Big them up every time. And them a play a part of this thing, see that the thing work. Yeah. You know, them is a part of the foundation and development of Trench Town, so. See, I know, seh, them a promote the thing, so you have to promote them too. Likewise, them thing up and ready. Yeah. Sturdy. So support the cause. Yeah. Yeah. And tell them the mobile number, the contact number we can reach to, no? Number 412-8500. Yeah, sir. Or 562-12 56. 56 12. So it's 876-412-8500. And the next number is 876-562, yeah, 1256. So yuh can always contact dem, and if yuh nuh catch di number same, yuh can always contact mi same way, and wi go on di information to get to dem. As mi seh, it's a huge respect and blessings and give thanks to Fabulous Brothers for donating these windows for Natisha. Baja, call Natisha fi mi now. So wi a mek unu see Natisha as well too, because dis a di place. Come show unu di place which wi a been. Cause yuh know seh wi haffi see wah a gwaan. So big up yuhself, Fabulous Brothers, every time, so. So dis a it. Then we have a room here. And yuh have di bathroom and toilet pon di next side. And dis is where we a cut out another window as well too, around here. So dis is di lady weh she live inna. Dis is a abandoned bathroom weh she live inna. So, alright, Natisha, Fabulous. Glad to help. So dis is Fabulous Brothers dem weh donate di window towards di cause all di way from Saint Thomas. So, yeah man, so dis a di dream team. Dream team, so. One team, man. One team. Blessing, blessing. Yeah man, dem build di windows dem, yuh know. One team, one team. Yeah. Back window need one a dem window deh still now. Soon mek unu know wah a gwaan. Yeah. Man, yuh see him, brother? Saint Thomas. Yeah, man. Yeah, man. So dis a it, man. Continue with it, same, brother. Yeah, man. Yeah, man. Big up, man. Yuh see mi? Yeah. I have to make a run, so bless, man. Safe travel. Yeah, man. Do yuh thing, man. Yeah, so big up yuhself, Fabulous. Yeah, man. Anyway, thing go. Respect fi di support. Sealer. Sealer. Yes, Baja. Yeah. Painter. Yes, sir. Rum crime partner. Rum crime partner. So, Baja, we have a drink. Yeah. So, as mi seh, we just have to big up Fabulous Brothers as well, who just drop off di window dem for Natisha. Fabulous Brother. No, Fabulous. Fabulous. Oh. Yeah, dem. Fabulous Brother. One love, yuh know, Fabulous. Cheers. Yeah, man, di Fabulous Brothers Home Improvement. Yeah, what? Yeah. Window, every type of window, man. Yeah, what, yeah, come in so, yeah. Yeah, mi a seh, big up Fabulous Brothers. Yeah. Dem deal with di window. Anybody need window? Just link up. Yeah, need dem nice window deh. Yuh see mi a seh, well sturdy and well ready. Fabulous Brother Home Improvement. Yuh know? And door. Yeah, so window and door. Everything. So yuh can contact. Oh, dem see pon TV. Yeah. Yeah, man. TV. Super. Fabulous. Yeah, beautiful. Beautiful. Beautiful, man. Yeah, bulletproof, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man, bulletproof. Stone it, no, bro. Definitely. We nah use a weapon. Don't mention that word. Don't mention that word, none at all. Yeah. But di card, di badge, yuh have di card? We use tool. Tool we use. Yeah. So we try a stone now. Oh, see di card deh, boy. Yeah. See di card deh, man. All card dem have too, yuh know. Mi have one too. Yuh have one too. Yeah, mi have one inna shop deh, yuh know. Oh, so yuh go. Yeah, man. See, yuh put on yuh window too. See it deh? Fabulous Brothers Home Improvement, windows and doors. Harbour Head Road, yeah, Port Morant. And dem number deh, yuh can always contact dem, contact we. So di number is 876-412-8500. So yuh know seh dem thing well sturdy and well genuine. Fabulous. Window, window, window. Windows and doors. Fabulous window and door, done know. Big up, yuh know, Fabulous. Done know. Painter seh dat, yuh know. Yeah, as we seh, Fabulous Brothers Home Improvement and windows and door. Big up unu self, yuh know, 'cause from we see di ting, yuh know, we see quality, yuh know. Yeah. Yuh understand? So we see di love and unity, yuh know, yuh know. Anything love, yuh know, yuh know seh it can't wrong. Can't wrong. Sturdy. Sturdy. Yeah. Strong quality. Fabulous product. Big up yuhself. Every time. Share di vibes with di two, yuh know. Yeah. Love, love, man. Share di vibe. All right then. Yeah, mi a shade man, yeah. So we also have a drink for di team. We also have a drink for di team as well, too, from Ras and Empress from Canada. Ras and Empress. From Canada. So dem seh, Baja seh, a Brahma hold di whites. Yeah. Ras and Empress. And Baja hold di red. Yeah. Big up, yuh know. Big up, yuh know, one team, yuh know. Empress, yuh know. Yuh see it? Yeah. Dream team. Dream team. One team. Respect. Nuff love, yuh know. Anything di Rasta man dem, yuh know, pure, yuh know. Yeah. Straight energy and love, yuh know. And di Empress. Di Empress, yuh know. Jah Jah. From di Empress deh behind yuh, yuh know, yuh know seh di strength dat, yuh know. 'Cause every successful man haffi have a successful woman behind it. So Yeah. Empress, nuff blessing, yuh know. Rastafari. Every time. Blessing fi dat one, yuh know. We a keep di spirit alive. Jah Jah. Yeah. We nah leave Jah out a it no time at all. Young trade man just reach it. Done know, yuh know. Blessings, yuh know. Yeah. Ras and Empress. Big up fi dis, man. We nah give him no drink, yuh know, we a give him cornmeal porridge. Yeah. Mixed with okra. We a give him some cornmeal porridge mixed with okra. Yuh see mi? Yuh see, yuh made it already, seh cornmeal porridge and okra. All right. Yeah, man. Mi want porridge with some plum. Red wine, yuh know, bitters, yuh know, purge, yuh know, thin di blood, yuh know, make it flow, right? Yeah. Yuh can drink dat one, dat one a go every place. Yeah, man. Yeah. Yuh want cornmeal porridge with okra inna it. Yuh ever hear dat one? Cornmeal porridge with okra inna it. A dat we a start again. No more drink. No more drink. So dat fit inna America again. So yuh seh, Baja, is di next Mason dis? Yeah. Him dash weh a lot already. Him dash weh a lot already. Thin it out, thin it out, man. Thin it out. Give mi di wrist, give mi di wrist, give mi di wrist. Give him di wrist. Give mi di wrist. Nah, move serious, yuh know, let mi a tell yuh, yuh know. See dat? Everything top. Wham. Wrist, watch yuh wrist. Four runs. Watch yuh wrist. Yeah, naturally. Alright, go on now, Joe. Real boss man. Mi see dat boss man. A was Brian Lara come one down. Brian Lara. No, yuh hold di show with buffer. Yeah, yuh see it. Yuh hold di show with buffer. Watch it. Yuh laugh, yuh laugh off and hold di show. Yuh can't laugh off. Yuh see dat? Hold di show. Joe, boy, like yuh laugh off. So, top yuh flick up fi him one straight away. If yuh go so, yuh go buffer. Yeah. And then yuh go so. Yeah. Yuh have to balance di show. So. Yeah. See? Yeah, yeah. So, yuh big finger fi di right. Yeah, yuh have to balance di show. Yuh can't go so, yuh see, yuh go. Yuh nuh got no control over it. Chicks and shit. Yuh understand? Yuh have to balance it, so. Just look which part di big finger. No, I still nuh hold it right. Which part di big finger, see? Still nuh right. Yuh still a cut, man. Same, yeah. See dat, see di face yah so? Haffi a look to mi. See? So by di time yuh go so, it a, Yeah. See? Yuh can't. But that's why everything dash weh. Big Joe, man. That's why when yuh go so, everything dash weh. Yeah. Big Joe, big Joe, so, yeah. Yo, yes, sir. Yes, sir. So what if I'm so? Alright, Big Joe, rock that. Yeah. Yes, sir. Feel like that. Mek dat part yah always di outside. Yeah, yeah. So yuh have di hungry deh. Yuh feel di difference now? No, wrist, wrist. Wrist. Yeah, use yah so. Yeah, yah so yuh use. No, yah so yuh use. Wrist. Yeah, man, wrist, man. No, no, spread it, man. Why it go straight up, car? No. No, no, up top. Yeah. Up, no, dem can leave dem one deh. Place, man. Yeah, man, a true we deh round here. A true we deh round here. Yeah, come in, yeah. Come in, hold it. Alright, you see? Perfect, perfect grip. Yeah, so me, so yeah, perfect grip. Yeah. Perfect grip. Yeah. Come, Coxman, go over deh so, go try next side. Go deh so, Coxman. Flick yuh wrist. Gone back, yuh see. Dash it. Yuh know, fi dash it. No, everything a come back. Yuh know, everything a come back a ground. Yuh something right. Yeah. When deh? Yeah, nah, yeah, go on. Yeah, come on. Alright, come in now, Cox, man. Come, come. If yuh want tin, yuh have to spray. Dalpy. A di graduate student deh. Come here, graduate. First thing, make sure seh this a one and sort out di thing deh. Put some pan it. Where mi? People come inna class too, yuh know. Put some pan it, man. One. One, okay. One. Yeah. Remember, I wrist off it. Yeah, man. Yeah, man, just hold it from so from now. And then yuh go so whoop with di wrist. No. No, I really have to laugh. This is really dream team, yuh see. And that's why I used to, I see mi, dem used to laugh off a Tall P. No, nobody can laugh off a Tall P. Watch this. Yo, now we see learning board that, yeah. What learning board? Look here. Yeah. Watch out. Watch out. See? Eh? Stick fi wall. Yuh see that? Yeah. Yuh see that? Aye, man, I jump everything is. Now walk come round there now. Now walk come round there. One, one line, sir. No, dash it. Don't dash it, man. Alright. Don't dash it, man. Get yuh hands so, man. Don't dash it. Yeah, yeah, but I saw you. Say don't drop off. Tall P. Show dem graduate student, Tall P. Look, yeah. Nothing nuh drop. Hold that. Hold that. Ramp it, Tall P. Hold that. Yeah. Tall P. Full time, no dollar, man. Tall P. Yuh see him drop down. Oh, me? Run out of steam. What? Me? Mi seh yuh soon see him come on like plum. Di teacher deh, man. Alright, alright. Mi teacher deh, mi teacher deh. Mi nuh want that. My teacher deh. Yo, no, man, this Cox, man. This a di drama part with Dream Team, yuh know. Taking, taking. Get in there, peeps. All of my donors dem, yuh see it? Don't laugh off me. Yeah, big on di backside, yuh know. Yeah. Yeah, man, I'm looking to go put it on the phone. Zaga, zaga, zo. Yeah, they are clean out here, you know, I don't know. Yeah, so work, you see? Yeah. Clean down di station. Just put in some coal in the fire there. Wash off mi hand again, you know? Yeah. Zaga, zaga, zo, and wow, wow, wow. Yeah. No, man, look, yuh know, yeah, man, that's it, bird box, mi nah beg yuh find out. This is sushi, take out it. Yeah, oh. Brown stew, yuh know. What is brown stew chicken? Yes. Zaga, zaga, zo, and wow, wow, wow. So brown stew chicken. Fish pon di side. Okay. Brown stew chicken. Brown stew chicken. So, yuh know, pumpkin rice, yuh know? And pumpkin rice. Brown pumpkin rice. And brown rice. Yes, sir. And we have di wow, wow, wow. Yeah, man, come have di slice brown, yuh know? Yeah. Slice this brown with some heap of vegetable, yuh know? Oh. Yeah, man, yuh see mi seh? Yuh know, di Wow Chef already good at him segment, yuh know. 'Cause dem a talk bout yuh fish with di pasta. Yeah, man, straight, man, yuh see? Yeah, fish with di pasta. So we a go big up. Number one style a try, yuh know. Yeah. Yeah, man. So di donor who provide this meal Yeah, man. is Madison. Madison. Yeah, Milan. A Messiah from New York. And a Messiah. From New York. Million and Messiah. From New York. From New York. Go your place. Eh? Twice. Twice. Yeah, man, my place, man. City of New York, yuh know. Yeah. Million and Messiah. Yeah, man. I eat in a one love, we seh. Yeah, man. Boy, a place that, yuh know. New York. Long time mi nuh hear mi city, yuh know. It's a New York, New York. Up inna New York. Whole heap a respect too. Yeah. Yeah, man. Wow Chef place that, yuh know. Everybody inna New York, yuh know, big up di city too. Yeah. Yeah, man, di people dem live inna New York, yuh know. New York, New York, yuh know. Yeah, di piece of di apple. Yeah, man, big up Biggie Small too, 'cause dem New York, yuh know. New York. He seh di Biggie Small. Yeah, man, twice. Always. And Tupac. And Pac, big up to Pac. Yeah, man, twice, yuh know. And tell dem seh yuh and Tupac a big friend. Yes, sir, yeah, man. Tupac a mi brother, come like mi and him come like, yuh know. Yeah. But, yuh know, big up yuhself. Shit. Yeah, man. So big up yuhself, Madison. Madison, I wonder if a Madison Square Garden yuh come from. Yeah, that mi want. And yuh have Milan, I wonder if a AC Milan. I wonder if a AC Milan. Yuh have Messiah. Messiah. Yeah. Is it? Yeah. Messiah and a godson. Yeah. Messiah. Messiah. Bless yeah. You, man, godson, yuh know. One love, we seh, yuh know. Yes, and Milan, AC Milan. Yeah, yuh know, AC Milan. Yeah. But so I wonder if a Madison will play for Chelsea. Yeah, I wonder if a Madison. Thanks for the million. Stamford Bridge. Is it? Yeah. Thanks. Is it? Kafan, fi yuh take care of we health. Yeah, man. The greatest thing that, yeah, man. Is it? One love, we seh. Give thanks every time. Everything, is it? Every time. Give thanks enough. We have to give thanks. Blessing, love. Yeah, man. Yuh know, give thanks to the Almighty. Yeah, man. Give thanks to the donors that will make this thing possible. Yeah, man. The world. Make this possible. You see, the world, big world. Yeah, man. You see, some people we can't understand dem language. Yeah. You understand? We have to give dem thanks and give dem love, respect, love and respect. You see, to the world, 'cause love we send. Madison Square, big up. You see, love, love. Yuh done know we can't go nowhere. Can't go nowhere, 'cause love conquer all, yuh know. Yes. And the Dream Team a promote love. Yeah. New York, twice. Twice. Yeah, come can't left out my city, yuh know. No, sir. Toronto, big up Toronto. Yeah, Love Bay Station. Whoa. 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 Yuh know? Every time. Whoa, Love Bay. Yeah, man, 'cause I also Love Bay, when I talk about Walla Abba and Montego Bay and dem place deh, yuh know. Toronto, I tell yuh about Love Bay Station, yuh hear that? Canada. Canada. Tune in. Yeah, man, let's big up all, yuh know. General. And the donors dem. Staff, can't forget about General. Pablo Godley Bar, yuh know. Yeah. Boss, yuh know, big up, yuh know. Pablo Godley Bar. Yuh see the brown stew ready already. Yuh know, so mi get fish line up, yuh know. And get the fish ready and the pumpkin rice out there get ready. Yeah, man, ready up and thing, yuh know, whole heap a okra, yuh know, red, gold and green style, yuh know. Yeah, man. Red, gold and green. It's a Bobo, it's a Bobo Hill style. Yankee. Yeah, man. Yuh see, that one Yankee, yuh know. Yeah, man, one Yankee. One Yankee, one. Yuh see? And the Ellis family, and big up. Ellis family dem. Big up, yuh know. Yuh see? Every time. Norman Brown. Yeah. Yuh see? The Bell family dem. Church. Unknown. Church. Church. Browski Brothers dem. Browski Brothers. Norman Octave. There's too much name fi call. Yes, that's why I say the world. Carl and Dennis. I always say the world because I love people. I love the world. Carl and Dennis. Yeah. Is it? Yeah, mi deh, yuh know. A one Banton. Yeah, 'cause mi so One Banton. A one Banton. Yuh see, bless Charmer Angie. Charmer Angie. Yuh see, and the rest of the family. Yes, sir. Bless you, love, and keep yourself safe. Yeah, man. Yuh see, to all the people dem, 'cause we love you, yuh know. Yes, sure. Yuh see, we like what we do. Yeah, with dem, yuh see, so now give mi the energy fi move. Yeah, yeah. Yuh see, the team, the whole team, Dream Team. I want dem stay safe. So we want always stay safe. Safe, yeah. Yuh see, that the only way we can always do this. Yeah, man, stay safe. Yuh see, stay safe. Blessed love. Blessed love. Whoa. Oh, Jenna, Jenna, yuh know, step on the mission right, yuh know. Yeah. Big up the whole world, yuh know, New York. Twice. Man, stop talking about New York, yuh know. My city that, yuh know. Straight. Yeah, man, eat and drink and sleep. New York, New York. Yeah, man. Who that? Why? Yeah, man. Rasta Jackson. Just a land. Just a land. People dem a talk bout that song deh. Yeah, yeah. Yeah, and dem a talk bout the laugh and the cry. Yeah. Yeah. Yeah, all dem. Talk about the time, man. I say, come on, just a something all the while. All the while. All the while, our friend dem. key, you know. Yeah. You know, the only movie, anything you want. That's how we live for a long time. Yeah, man, the Rasta Jackson. Yes, man. We love anything, dance, music, we deal with anything, yeah, sport, everything. Everything. Yeah. Bwoy, that cry deh kill dem. Cry deh? Yeah. Cry, laugh, you know. Cry, laugh. People want mi laugh, you know. Don't tell yourself to my friend dem sit down and laugh and talk and laugh. But everybody want mi cry and laugh, you know what I'm saying? Yeah, man. Friend like a kid, you know. We always sit down and talk and laugh. Yeah. Yeah. Feel nice. Yeah, see it deh. Yeah. Get it out! Where she gone? And I fought the man. Yeah. Leave me alone. Yeah. Eh? No, see, you know. Yeah. What a song. Yeah. Song, yeah, song, huh? Everything deh, bwoy, anything. Yeah. Dem like that song deh, you know. Dem like that song deh? The peace one weh yuh sing bout. Oh, dem like that song deh, you know. Yeah, united we stand. Yeah. Divided we fall. United we stand. Yeah, man. United we stand. Divided we fall. And if our back should ever be against the wall, we live together. Oh. Forever, you and I. Pop, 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 pop. I'm gonna tell them again, Kino. Tell them again. United we, united we stand, and divided we fall. And if our back should ever be against the wall, we live together. Forever, you and I. Cha, cha, Rasta Jackson, man, cha. Oh, united we stand. Cha. And divided we fall. And if our back should ever be against the wall, we live together forever, you and I. Cha, cha, cha. You don't know, man. It's song, you know. Yeah, man. All the movie star. Yuh see mi? Rasta Jackson. And dem know. Now yuh Rocco. Every time. Straight. Yeah. Big up. Yo, people don't stop. Watch out now. Yuh see, Life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better